Gɔaa riɛn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn walɛ kɛ dit ciötdɛ. Searching for connection. Di̱t nhiam ɛ liɛŋä jɔwdu min gɔaa cɔl ɛ a kuäär mi di̱i̱t. Hello, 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 hello. Malɛ, malɛ kɛ runwaŋ. Malɛ kɛ runwaŋ. I am doing good, doing good. Malɛ, malɛ. Malɛ, ci dialar malɛ. Nothing going on, my dear. Liŋ yɛn jɔw music, ah? Mi liŋ yɛn ɛ lar ɛ jɛ ŋa, mi liŋ yɛn ɛ cä gɔaa bä cu wä wä. Bä music bä play math, but yɛn bi wä lɔŋ. Malɛ, malɛ mi di̱i̱t, malɛ yɛn i̱ diaal ɛ ti̱i̱t ɛ nɛn di, malɛ, malɛ. Liŋ yɛn ɛ? Okay, thank you. Ani yɛ kɔmɔ yɛ music mɛth, ha? Okay. Malɛ, malɛ. Okay, kä cɛ gɔaa mi liŋ yɛn a, liŋ yɛn a. Oh, thank you so much for, thank you, thank you. Good morning, good morning, good morning, beautiful. Thank you, good morning. Good morning. Yeah. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you. Okay, yeah, ba play ni walɛ. Nuer unity. Nuer unity ba play. Yɔ wa wä thok. Cä yɛn diaal ner. Yɛn iti ben ti already. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ good morning, good morning, good afternoon, good evening somewhere. Kɛ ci kɔn diaal ker kɛɛl, ci yɛn diaal a malɛ, ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn i̱ diaal ti ci ben already. Ci lɔcdä tɛth bä kɛ Kuoth den ci kɔn diaal ker yɛn i̱ diaal i̱ show up ti ca ŋa̱c ɣöö ci Kuoth yɛ ker kɛ mal ca. Tɛth lɔc mi di̱i̱t wä kɛ Kuoth jak. Cɛ gua, yɛn i̱ tin ci ben topic kan la nhial gua mi is something mi like cɛ rɛ emergency ka. I'm good, I'm good, brother. I'm good. I'm good. Yeah. Yeah, good morning. Good morning. Yeah. Thilɛ mi ca gɔ̱r nhial gua mi, payɛ ra̱ny ni thin la lat kɛ thoŋ Nuɛrä. Yeah. So, yeah. So, yeah, good morning. Good morning, son. Good morning. Yeah. Payɛ ra̱ny ni thin nɛ mɛ wä ba lat. Thilɛ plan wän kɛ jɛ. Message mɛ go̱o̱rä mɛ wä ba lat. Go̱o̱rä ni wä ba kam yɛ Nuɛri. Kä bä wä kä King of Music. King of Music. Bi message dä mɛmɛ wä di̱t kä jɛ. Kä wä duɔthɛ wëë kä yɛn Nuɛri tin te kä social media. Kɛnɛ jur tin kɔ̱kiɛn te liɛŋ thoŋ Nuɛrä. Kɛ mɛ luɔcɛ mɛ, luɔcɛ ni mi ca lat. A damandan, a gatdan, a guandan. Ni Gordon Kɔaŋ. Jɛn bä kɛ raar. Jɛn go̱o̱rä bä loc yɛ yɛn Nuɛri ti liɛŋ thoŋ Nuɛrä. Mɛni jur tin kɔ̱kiɛn ti liɛŋ thoŋ Nuɛrä bä. Bi kɛn bä liŋ. Jɛn bä kɛ. Lɔ ciɛ mi cä plan. Yeah, malɛ, malɛ mi dit. Yeah. So ciɛ mi cä plan ɣöö bä bi live bä walɛ. Payɛ yuɔn ni jɛ thin kɛ ɣän payɛ ker run waŋ kɛ ni wanɛ mɛ. But ker in ci ker kɛ cä jiöth cä kɛ liŋ tɛ ni ti ca duac puɔni kan Facebook ni gil. Mɛni mɛn cä Facebook cä cu gil kä ca nɛn kä ca jakä bɔn video. Ɛ video mi dɔŋ ci yɛn ɛ nɛn kä gatdan Gordon Kɔaŋ. Jɛn go̱o̱rä ɣöö bä lat mɛn bä kɛ mɛn bä ben clear wanɛ mɛ. Kä yɛ yɛn ɛ tin ci yɛ liŋ. Amäni jɛn kɔn ci nɛ jäny long time Gordon kɛn kɔn mɛ ruac ci kɔn tekɛ guam mɛ bär. Ya, ci kɔn tekɛ guam mɛ bär dɔŋ dee lar ni kɛ last year jɛn ni ci nɛ ruac kɔn ɛ Paul. Där dit mɛ kɛn kɔn lɛ bä ruac cäŋ ni malun bä kan lɛ message. But I hope yop Kuoth yɛ mal yɛn guam mi cɛ ma mal ni wanɛ mɛ. Yeah. Thank you. Yeah. Tɛ jɛn mɔ so kua comment ni kun ti ŋɔw kua wä mi kua support kɛ a kua wä mi ruacɛ ɛ topic dan kua lat. Ɛ jɛn mɔ, yɛn itin kɔn ca video Gordon Kɔaŋ ca liŋ. Go̱o̱rä ni wä bä yɛ bä lar thok in thok. Go̱o̱rä ni wä bä lar yɛ. Kä bä Gordon Kɔaŋ bä lar thok in thok. Bä lar dɛ la wä bɛ liŋ ni wä duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ɛ di. Gordon bä tuɔɔk kɛ ji̱ King of Music. You are my good brother. Mi thilɛ mi can mɛ irɔk rɛy tëëk a yaŋ mi duŋ tiit. Thilɛ yɛn ni mɛ te kɔn kɛ Jinub. Mani mi ci kɔn lɛ bɛ rɛy dɔɔr mɛ kɛ ɣöö nɛmɛ la cual jɛ dɔɔr thilɛ mi ci kɔn nɛmɛ i̱ guec a cäŋ mi tɔt. Ɣän ci kɔn cäŋ kä Junub ci kɔn ŋuak la̱t kɛɛl. Ti thilɛ mi ci rɔɔdɛ mi dui̱r thi̱n. Ɛn tuar ci kɔn jany thi̱n ci kɔn tekɛ run thi̱n kɛɛl. A ji̱n kɔn tuar kä kɔn diaal but ci nɛy cio̱k ku guɔ̱ɔ̱r. Ci nɛy ŋuɔ̱t tin te rɛy tuar bä ci nɛy kɛ ben nyɔk kɛ mi guur nɛy kɛ. A ŋuɔ̱t kä nɛy ni bɛ ro̱l kɛ wa̱i̱ ni ŋa̱c a ŋuɔ̱t. Ɛn ɣöö ci raan ciɛ dee la̱th kä päth. Gua̱a̱ ŋa̱rädu ɛ ken ruac kɛ jɛ nɔmɔ ɛ kɛl mi ŋa̱cä. Yeah, hi, hi, hi. Hi, Auntie Malian, malɛ. So ŋa̱cä jɛ mi cɛn kɛ nɔmɔ kä ŋäc nɛy diaal tëë te kä Junubɛ. Ɛ ɣöö thara mi la läthi ciötdɛ ɛ ken ruac kɛ jɛ gua̱a̱ tuarädu. Ŋäc kɔn diaal ɛ kɔn nyi̱di ɛ mɛni dhɔɔl tëë ci kɔɔr guɔ̱ɔ̱r ŋäc nɛy mi cɛn kɛ nɔmɔ. Mɛni ro̱l mɛ ro̱l kawaini mɛn cɛ ben thi̱n bä. Ca ben nyɔk jek bä ni tin te thi̱n bä ŋi̱c kɛnɛ. Ɣöö ci raan dee lath gua̱a̱ tuarädu ɛ kɛn i̱ ciöt ɛ kɛn ruac kɛ jɛ. A bɛ ji̱ kam thurɛ dee la jɛn. Jɛn ni ɛn duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ɣän go̱o̱r bɛ lɛl cɛk. Bul ciɛ bul kä ciɛ bul nyi yɛn gat bɛl. Bul ciɛ bul kä ciɛ bul nyi yɛn gat bɛl. Kɔn i̱ da̱a̱r i̱ tin ci ciöt kɔ mention kɛɛl. Bä ciöt kɔ bä bä kɛ nyɔk kɛ mi laarä jɛ kɛɛl. A cäŋ bi nyi yiër rɔɔdɛ lɔ clear la jɛn, but bänɛ iku ba bä nɛnɛ kɛɛl. Mi ci wä guic jiɛn nhial ɛn bul. Lɛl ɛn ca lɛl ɛ cäŋ raan thilɛ title wä lɛl ɛn ɛmɛ thin lɛl ɛn jɛ i̱ ɛ lɔny ciŋ kiɛ ŋu lɛl ɛmɔ thilɛ jɛ. Bul ɛ bul ciɛ mi nyɛl. Ciɛ mi nyɛl ala community ɛn dap kɛ ji̱ thin ji̱n gɔr den. Kä jɛn community ilɛl ni lɛ te thin te cɛ ɣän ca dap kɛ gat thin, that the connection dä kɛ ciɛ mi nyɛl right now. Ta kɛ gat kɛ kɛ. So a jɛn connection dä bɔ la o a jɛn ɛn part of that bul. A bul dhuaar ciɛ bul Nasir kɛ tak, a bul thok duëël. Mi cɔal i̱ dhɔr ciɛ mi nyɛɛl kɛn tekɛ bul tɔni. Ɛn cɔal kɛn ɛ bul cɛ ji̱ kɛ go̱o̱r ɔ bi li̱eŋ diaal ɛn kɔn i̱ ci lar message bi kɛn ɛ liŋ. Ɛn cɔal kɛn ɛ gua̱a̱ buɔ̱ɔ̱l cɛn kɛ ji̱. Ca yɔ telephone a gat puɔr ni ma jiö puɔr kɛnɛ Puɔl bi dit wut do̱o̱l. Sorry gat i̱ bä ciötkun nööŋ kɛ video dɔ̱ŋ ci yɛn ɛ nɛn. Ca ŋä yɔ telephone ɛ kɛn ca la lär ca jiö ti bul mi go̱r kɛ ɣöö ba lat. So cä riɛt dämɛ ciɛn bi lat ɛ gua̱a̱mɛ cä ruac kɛ gaat ikɛ wee ci kɛn ɛ nööŋ lat buɔl mɔ kɛ jɛ. Cä kɛ lat mëë ŋa̱cä ɣöö ci ŋän diɛ part of that bul ɛlɔ̱ŋ. Duuniɛn ɣöö cä kɛ jiö bä yɛ support mi tëë mi lat kɛ dhɔr ciɛ mi nyɛl bä yɛ support. A jɛ riɛt dee cä la̱r gaat wee cä explain kɛ jɛ ciɛn bi lat gua̱a̱mɛ. But mëë cä la̱r gaat cä kɛ jiö ɣöö bä yɛ support. Kɛ mi tëë mi lat kɛ dhɔr mɛ. La na support ni wän mi ca la lär la wakɛ bä na bä kɛ support. Jɛn the same thing bä mɛn yɛn tɛ mi lät yɛn mi cɛ nɛ mɛ bä wä la bä yɛ support. So jɛn reason nɛ ni surɛ dee bul kɛ jɛ na mɔ. Ciɛ ŋän tekɛ bul ɔ a ɣän cɔal mi ciɛ mɛn ci rɔ nɛn. Ɣän bä ga̱a̱cä kɛ la ni thiec gɔrɛ dɛn bɛ ben a wi̱cɛ mɛ. Ala thilɛ mi ŋa̱cä kä ɣän ɛn bi ben. Duuniɛn ɣöö kɛ ɣän ɛn cɔal ka̱n a thiec. Ka̱n thiec ɣöö nɛnɛ gɔr den i̱ bi ben kiɛ cɛ bi ben. Ta̱a̱ li̱p bä la wä liɛp ben ji̱ bä wä bi ben nɛn bi ben kä Canada. Kiɛ bi ben gua̱a̱ buɔl. Ta̱a̱ li̱p bä cɛn kɛ ji̱. Thilɛ mi ŋa̱cä a ba ta̱a̱ du kä poster. Ɛŋa wä thurɛ du naŋɔ ca ji̱ thiec. Kiɛ ka̱n i̱ thiec te diaal tɔ̱ thilɛ mi ŋa̱cä. Ɛn ca thiec kɛ thurɛ dä ɛn ca ŋä jiök bi nɛy support. Cä kɛ nhɔk te diaal tɔ̱ wä bä na support. Cä thurɛ dä cä thop. Kɛnɛ ciötdä kɛɛl kä cä kɛ moc kɛ okay. Mɔ a bul mɔ puɔt in cäŋ mɔ bä te bul. A jɛ reason ɛnɛ ni kä kɛ jɛ rɛy buɔl mɔ. Mɛni yɛn i̱ diaal in ca video gɔrɔ den kɔŋ ca liŋ. Go̱o̱rä nɔ bi yɛn ɛ bä liŋ. Ɛn ciɛ ŋän tekɛ bul ɔ ɛn cɔal kɛ ni ŋä. Ciɛ mɛn ci thurɛ ci gɔrɔ den thurɛ den nɛn rɛy buɔl. A ɣöö ka̱n i̱ cɔl ɛ kɛn ɛ ruac kɛ ji̱ dhɔaariɛn. Ciɛ ni ŋäc. A ɣöö mi kɛn ɛ ruac kɛ ji̱ dhɔaariɛn. Ɛ kɛn kɛ ruac kɛ jɛ. Ɛ ka̱n i̱ jiök gɔrɔ den i̱ bi ben i̱ bi nɛy bä luäk ɛn ciɛ ni ŋäc. Ŋa̱c i̱ rules mëë dan jɛ kɔn tɔɔr kɛ Jubɛ mëë göörä ji̱ cua wä kä ji̱ ci jiök gɔrɔ den göörä bi a luäk bi a support. Ci ŋäc jiök bi luäk nyam in gɔaa kɛ jɛn ciöt la cɔɔl kɛ jɛ. Then cɛ ciötdu ca lath cɛ thurɛ di lath tëë yi kamä ci kɔn kɛ la di mɛn i̱ gɛ miɛn ni. Tëë ca ben cam a yök ɛn this kɛn kɛ lɛ ben bɛ raar. Ci kɔn kɛ lat kɛ sura ni kɔn nɔmɔ. Ɛ support du mëë ci kamɛ la ji̱n. Mëë ci thiec ci ŋä jiök bi luäk. Cɛ ciötdu lath, cɛ sura du lath. Cäŋ mɔ ci kɔn ɛ lɛl kɛɛl ala ɣöö ji̱ lar mɔ bä luäk. Jɛn the same thing. Jɛn wɛy lɛl kɔn nyin kɔn diaal kɛ jɛ. Mëë ti kɔn kä Junub, kä Nairobi, kä wi̱ni, anything mi lät kɔn la kɔn ruac kɛ rɔɔdan. La kɔn rɔɔdan thiec, ŋak biɛ luäk, ŋak biɛ luäk. Bi ciöran kulɔ lath, ɛ cɛ ji̱ jiök ŋa i̱ biɛ luäk. Kiɛ bi luäk. Ɛn ɛ jɛn ɛmɔ go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ bä lat mɔ. Ɛ la tin ci lat, cɛ kɛ liŋ ni kɛn diaal. But thilɛ mi ci rɔɔdɛ ben gɛr kɛ ɣöö bɛ ro̱l kawayni. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ gɛr, wee kua̱c respect kɛ jɛ, kiɛ kua̱n i̱ diaal in kɔn ilɛ ni lat kɛl kɔn kɛ luɔth kɛ jɛ ni wal, tin di̱t ni kɛn kä amäni tin kui̱ ni kɛn kä, thilɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr thi̱n. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee rɔɔdɛ wä lät kä yio̱w kɛ jɛ bä kɛ ciööran ka̱n cɔl. Thilɛ jɛ. Ko̱n ɛmɔ la jɔɔc i̱ wä raan go̱r rɔɔdɛ yio̱w kɛ ciööran mi dɔ̱diɛn. Ko̱mi lath ciööran gua̱a̱th tuarädu kiɛ suurädɛ ken yɛ thiec. A ji̱n scam ji̱ ram mɔ. Kɔ naŋ raan kä ken yɛ la lär wi̱c min ciɛ bi pɛy. Kɔ thilɛ diɛl mi cia lat yɛn jɛ. Ciɛ bi pɛy kɔ cɛ bi ci gua̱a̱th bo̱o̱l kɔ kui̱ jɛ bɛ ben bul. But go̱r ni ɣöö bi rɔɔdu lät kä yio̱w kɛ ciötdɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ ji̱ ram mi thil naath bi rɔɔdu ben go̱r naath kɛ ciötdɛ. Ɛ kɛn ti lot ɣöö bi raan la̱th gua̱a̱th bo̱o̱l ɛ kɛn yɛ la lär. Ji̱ ram mi go̱r rɔɔdu naath kɛ ciötdan kɛ ɣöö thil i̱ naath. But kä thilɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr kä jɛn ɛn nya jiök ɛ wal. Ɛ la ruac kɛ raan, ɛ la raan thiec ɣöö mi go̱o̱rä luäk kä raan bɛ jiök ŋa go̱o̱rä bi ɛ luäk mäni mi ɛn te thilɛ mi ci rɔɔdɛ gɛr thi̱n. Mi go̱o̱rä ji̱ ɣöö bi ŋä luäk dee ji̱ la lär. Dee ji̱ yɔ̱t kä ta̱a̱ kɛ WhatsApp dun. Dee ji̱ jiök gɔrɛ den go̱o̱rä bi ɛ luäk ɛ cäŋ ni mɛ nan ɣɔwɛ mi ɛ jɛn ji̱n gɔrɛ den ɛ la kɔn ŋɔak lät kɛɛl. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö mi thil mi gäi di ben kä bi ɛ ben support. Di ben kä di yɛ ben support mi jɛn ji̱n gɔrɛ den ɛ ŋa̱cɛ kɛ ta̱a̱ yɛ tekɛ kɔn ciaŋ maarä dan ɛ dan di ŋä support. Ɛn kɛ ɣöö nɔnɔ thilɛ reason ɣöö dee ji̱ lath buul ɛ ka̱n ruac kɛ ji̱. Ɛn bän ɛn kɛ ɣöö bi ben jiök ciɛ ɛn tekɛ bul ɔ. Jiök ni ji̱ ɣöö ciɛ ɛn tekɛ bul ɔ. Bul ɛ duŋ ciɛ bi nyääl i̱ ben ciɛ duŋ Nathɛr kɛ ciɛ bi nyääl ɛ kɛn tekɛ bul tɔni. Ɛ kɛn tekɛ praising tɔ i̱ ben ca gɔr praising. Ɛ kɛn tekɛ praising tɔ. Kualɛ lim nä kɛ ɣöö bä na support. Mäni ji̱n mɛn ci nɛn bä ŋa̱c inɔ dɔ̱ŋ cikɛ ruac kɛ ji̱ ɛ ɣöö bikɛ ben support bä. So jɛn i̱ go̱o̱rä kä yɛ yɛn wec nuäärä mɛn ci video gɔrɛ den kɔaŋ in ci yɛ liŋ. A jɛn bä kɛ ɛmɔ la duŋ mi ci gɔrɛ den yɔ̱ɔ̱nä kä dee nyɔŋ ni jakä yɔ̱ɔ̱t kä. Kɛ wec cɛ ben kä media ca liŋ wec kɛɛliw. Ɛn mɛn ci tuɔɔk. So ciɛn dee la biɛt kɛ jɛ go̱o̱r nɔ ba luɔc yɛ a ɣöö ɣän nya jiök ciɛ ram dee ran lath kä poster without talking to him or her. Ciɛn a dee lath. Yes, la wä kä media kɛ duŋ kä ca nuääri näk. Ɛn pa̱a̱t ɛmɔ mi cä rɔɔdɛ yar kɛ jɛ, cä rɔ yar kɛ jɛ. Because ci lɔcdɛ cɛ jiääk kɛ wee ɛn da̱a̱n ɛ nak kɛ ciɛ maari. La ba kä media kɛ jɛ. Kɛ tëëkɛ ti ci mention. Gua̱a̱th tɔɔdɛ mɔ ji̱n go̱o̱r ɔ ba loc. La ba kɛ kä media for sure. La ba kɛ ben gaak ni kɛ long time. Ciɛn ɛ tok thiɛkɛ ni kɛ 2013. Amäni walɛ ŋotdɛ mi la ta̱a̱ kɛ time bä ben gaak kɛ jɛ kä Facebook mi tëë mi tuɔɔk dhɔ nuääri. I'm still there. Ɛ ɣöö bikɛ ni bä kɛ jɛ bä gaak cäŋ thilɛ mi bä gɛr kä cieŋ Salva Kiir bä luäŋ a näk. Bä la ba bä ben gaak. Ɛn nɔmɔ tëë thi̱n. But känɛ jakä cä jiääk ala ɣöö dee ruli music kä dee kɛ bay. Ŋa̱cä kam dee kɔn fanani. Ŋa̱cä jɛ ɣöö ciɛ raan dee lath gua̱a̱th tuarä dee without talking to him or her. Dee ruac kɛ raan, dee raan jiök ɣöö ŋak bi lath. Thank you, Nyala. Thank you. Yeah. Thank you, yɛn diaal. Thank you. Thank you. Auntie, thank you. Thank you, Gatbel. Thank you, Nyajuok. Yeah. So, jɛn go̱o̱rä wä yɛn wär diaal ɛn ci ruac gɔrɛ den kɔaŋ liŋ mɛn wä run. Ɛ jɛn go̱o̱r ɔ bä la̱rɛ yɔn ji̱ dhɔaarani kä wi̱c ɛmɛ. Ku gat Puɔl Majiök ku go̱r Puɔl Bidit Wudöl bi kɛn a lat i̱ ɣöö ɛ nyi yieen Gatbɛl te bulä kiɛ Nyajuɔk kɛ te bulä. Yɔn kɛ kɛ bi kɛn a la̱r i̱ lan ɛmɛ mɛn ca liŋ mɛ naan ci lɔcdɛ cɛ jiääk. Ci lɔcdɛ cɛ jiääk. Kɛ ɣöö di ŋäc na rɔɔdiɛn. Ji̱n ŋäc nɛy kɔn i̱ tëë te kɛɛl kɛ ji̱ ɣöö thara mi ciɛ mi lat mi canɛ kɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛ dan ɛn di yiëë kɔn go̱r bä. Ɛ ɣöö di nɛy lɛ kɔn go̱r di raan di yiëë thiec. Plus ɣöö poth ɛn dan nhial nyoth jɛ gɔaa ɣöö ci bul ran kɛ nɛy. Nyoth jɛ gɔaa ɣöö ci bulä. Kä poth ɛn dan kɛ ɣöö duŋ mi ɛ bulä ɛ tuarä. Tëëk mi dee nyoth ɣöö ɛ tuarä. Kɛ ti kɔn kɛ ŋɔak ti la kɔn ka läth ti kɔn kɛ logon ti la naan duɔ̱ɔ̱r lɛl bɛ la sign kɛ ɣöö ba ŋa̱c ŋak i̱ jɛn tekɛ concert kiɛ jɛn tekɛ party. Tëë ti la ja nyoth bul ɛn dan kä poth nyoth jɛ gɔaa ɣöö ciɛ bul ran kɛnɛ ɛ fundraising duŋ community kä duŋ ciɛ mi nyäl. Ala ɣöö mi ca i̱ cɔl kä ca i̱ cɔl kä ca nyi yɛn cɔl kɔn diaal kɛ kɔn supporter i̱ ciɛ bul ran kä kɔn. Ala gaadi go̱rkɛ. Go̱r gaadi bi kɛn wala thok in thok. Kɛ ɣöö ci ben kä media go̱o̱n ɣöö bi liɛŋ kɔn diaal tin ci ji̱ liŋ. Bi kɛn a ben a liŋ bä ɣöö nɛnɛ kɔn ci nɛy länh ji̱ ci ɛ kɔn tekɛ bul tɔni. Cikɛ kɔn läth tɔ without asking you kiɛ bi nɛy permission wä naŋ kä ji̱ cikɛ kɔn. Public ɛn ciɛ liŋ a ruac ɛmɛ kɛ liw kɔn cikɛ kɔn tekɛ bul tɔni ɛ praising duŋ ciɛ bi nyɛɛl. Ɛ kɛn ca nɛy kulɛ thiec tɔni kɛ ɣöö ba kɛ luäk. Ɛn yɛ jɛn ɛmɔ thilɛ gua̱a̱m mi di̱i̱t bä wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn in go̱o̱r ɣöö bä ben clear. Ya liɛŋ ɛn cä liŋ ɛmɛ naan kɛ lɔcdä kɛn ɛ tɛth. But luɔth ɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ji̱n my good brother mi thil mi ci kɔn ɛmɛ rom jɛ mɛn jɛ tok video ni mɛn dan. Mi ci duɔ̱ɔ̱r mi kuuth na mi ci ben gɔaa ni ɛn ɣöö bi na rɔɔdiɛn kɔn thiec mi maar yɛn yɛn a bi na rɔɔdiɛn kɔn thiec. Yeah. Bi na rɔɔdiɛn kɔn thiec. Alo bi na rɔɔdiɛn kɔn thiec kɛ telephone before media bɛcɛ sometime kɛ nyin cieŋ. La bɛcɛ ko la wi̱i̱ a tiek liɛŋ mɔ dɔ̱diɛn. Cɛ kɛ ɣöö mi ci raan duɔ̱ɔ̱r ciöt raan ciɛ la kɛ poison mɛ la di. Ɛ something mi cärɛ kɛ kuël. Cärɛ kɛ kuël ɛ ɣöö ci ciöt raan ci yɛ wä post. Ɛ ken yɛ la̱r ɛ wi̱i̱ rɔɔdu lätdi kä kɛ ciöt ɛ kind of ram mi ci kual. Ɛ lɔ cärɛ kɛ ɣöö ci kual ci duŋ raan ci yɛ kual kɛ ɣöö cärɛ wä lät kä yio̱w kɛ ciötdu. Thilɛ kɛ different kɛn ɣöö ci raan kual. But ciɛ ɣän ɛn ɛmɔ. Ciɛn te thi̱n mi cän kɛ nɔmɔ ɣöö dee rɔɔdɛ lätdi kä kɛ ciöt raan thilɛ jɛ. Ay dee thilɛ na kiɛ ta̱a̱ kɛ na. Ŋuɔ̱t ɛ gɔaa ɛ nɔnɔ mi göörä luäk la thiecä. Ciɛ mɛtdan i̱ ti kɔn kä Junub ca lan i̱ wän la thiecä ji̱ mi göörä luäk kä ji̱. Kä ken iŋä ma ɣer bä ɣöö mi ci jiö bia support ken iŋä ma ɣer. Nɔmɔ di ŋuɔ̱t di kɔrɔ di yɛ guɔ̱t di yɛ ŋa̱c Nyajuɔk ɛ dan. Ŋuɔ̱t ɛ jɛn Nyajuɔk ɛ ŋa̱cä. Dɔ̱ŋ cɛ nɛmɛ cɛ dee cäp di yɛl a kɔn go̱r kɛ nhiam di yɛ thiec ɛ ɣöö nɛnɛ ŋu ci tuɔɔk ɛ Nyajuɔk ŋu läth ŋä kä ŋa̱t kä gua̱a̱r tuardu without ɣöö bi ŋä thiec. So ɛ jɛn go̱o̱rä ba la̱r in ɛmɔ mi tëë mi dɔ̱diɛn wä rɔɔdɛ nyɔk kɛ tuɔɔk cäŋ mi dɔ̱diɛn. Gɔaa ni wä bi kɔn ruac ŋuɔ̱t ɛ maar kɔn kɛ kɔn ji̱ cieŋ. Ɛn ŋuɔ̱t ɛ bi kɔn cieŋ bi kɔn protect. Ɛn mi ci duɔ̱ɔ̱r kɔn dhal jɛn dɔ̱ŋ dee kulɛ wä gua̱a̱mɛ kä media. Kɔn nɛmɛ ŋuɔ̱t ɛ thilɛ mi ci tëëdi thi̱n. Gɔaa ni ɛn ɣöö bi kɔn rɔ̱dan kɔn thiec ni ɛn ɣän mi tëëkɛ mi ci wä rɔɔŋ dee ji̱ kɔn thiec kɛ ŋa̱c ji̱. Dee ji̱ jiök gɔrɔ dee nɛmɛ jɛn gua̱a̱dɛ dee kulɛ wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ dee kulɛ wä ja ba liŋ ni ti kɔ̱kiɛn. Yeah, Miss Jonglei. Kɔn diaal kɔn nyiee muɔɔri di kɔn diaal ti kɔn kɛ telephone di nɛy thiec di nɛy dee nɛy la̱tdi ɣöö nɛmɛ jɛn gua̱a̱dɛ cɛ tuɔɔk nɛnɛ la thuɔ̱k. So ɛ jɛn ɛmɔ jɛn mɛn tɔt go̱o̱rɛ ɣöö ba la̱ri mi dɔ̱ŋ cia ni ɛn te kiɛ run waŋ kä yɛ ka̱n thaadun ka̱n ciek video den ɛmɔ mi wiɛ wä nɛn kiɛ wiɛ wä liŋ. Go̱o̱rɛ ɣöö biɛ ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kɔn cikɛ kɔn tekɛ bulä yɔni gat Puɔl Majiök kä. Ɛ jɛ ram mi bi ji̱ la̱t luɔt buɔ̱ɔ̱l kɛnɛ Puɔl bi diit bi kɛnɛ wä la̱tdi ɣöö nyiti thiec nɛy ni kɛ ɣöö bikɛ ben buul ba nɛy ben support kiɛ ba community ben support, community duŋ cieŋ bi nyɛɛl bi kɛnɛ ben support. Cikɛ kɔn tekɛ bul tɔni kɛ kɔn support ɛ ri ni kɛn. Ni jɛ ni ti kɔn ca i̱ duac telephone kɛ ni ti kuɔth kɛ ni kɔn. Ni ɛn kɛn tekɛ duer mi di̱i̱t ni tin yuat kɛ ji̱ telephone. Tekɛ duer mi duŋ di̱i̱t. Kɔ mi jiɛn kɛn wanɛ mɛ kä Canada guɔmɛ. Ca lɛp mäni line de bul mɔ ŋäc kɛnɛ. Duundɛ nɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛ ni ti la kuɔth kɛ na ti la gör kɛ bi ni ti bikɛ gaak kiɛ bikɛ dak. Mi duec kɛ ni rɛy wec ɛmɛ kä Canada tekɛ duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Group de jasin bul mɔ ca create group de. Ɛlɔ fundraising duŋ community kä duŋ cien bi nyɛl. Mi tekɛ ŋäc mi duŋ gɔaa ɛlɔ̱ŋ dee kɛn cu lat di gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö nyi di ci kɛn te bulä. Mi ɛ part of community duŋ Nasir ɛmɛ kɛn iten duäc ji̱ kä ɛ kɛn ɛ kɔn tekɛ duer mi duŋ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö bulä mi ci bulä kä ci bul nyi yɛn gat bɛl. Kä kɛ nɛ kɔn ɛ cɛk ni dhɔl cien bi nyɛl ɛmɛ bä tekɛ duer mi duŋ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö bulä mɔ ci bulä kä ci bul nyi yɛn gat bɛl. Duundɛ nɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëë ni ti la go̱o̱r kɛ ɣöö bi na rual. La ni di thil ŋu la ka go̱o̱r kɛ ba kɛ kuɔth. Ɛ jɛn ɛn go̱o̱r jɛ bɔ gɔaa ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëë ni di kuɔth kɛ na gɔaa ni ɣöö banɛ rɔɔdan kɔn ɛ thiec ni kɔn panani. Bi raar raan kɔn ɛ thiec ɣöö ŋa̱k nɛ mɛ ciɛ la dee la thuɔ̱k. Ciɛ ŋän. I can say kuac ɣöö bä duɔr jay. Ca lɛl jiɛ wala ca lɛl gɔaa la lath ɛ gɔaadɛ. Mi ciɛ thiec dee ji̱ lath dee ji̱ lar ɣöö nɛnɛ mɛ ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Kä mi ci lath by mistake ɛ cɛ lɔcdä bɛl kɛ ɣöö go̱o̱r bä rɔɔdɛ bɛ lät kä yio̱w i̱ ciötdu dee ji̱ ben jiö sorry ca lɛl. Ɛn ɛ jɛn ɛmɔ king of music. You are our good brother. Ji̱n dämanɛ mi di̱i̱t. Every time mi cä wä bakɛ ko̱ bä na liak kiɛ bä panani liak keni mi ruec thokdä. La ya lath gua̱a̱du. Kɛ ji̱n dämanɛ mi di̱i̱t thok mi ci nɛy lep duɔ̱ɔ̱p tuarä kä ci nɛy cok guɔ̱ɔ̱ri gɔaa. Thilɛ ni̱i̱t a ɣöö bi kɔn rɔ̱dan bä let down cɔtdɛ. Kiɛ bi kɔn rɔ̱dan ben jakä ba kɔn nɛni ci kɔn gaak ni ti kɔ̱kiɛn ni. Ci kɛ riet ti kɔn ɛn ci lat cuarɛ mɛ nyɔk. You know. A ɣöö ŋak cuɔ mɛ nyɔk nɛ mɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ ɛ riet gaak. Mi jiök raan nɛ mɛ cuɔ mɛ nyɔk mi jiääk ɛlɔ̱ŋ ɛ riet gaak nɛ mɔ. Kä mi kɛn yɛn gaak yɛ raan cä gɔaa ɣöö bi riet ti tɔ̱tɔ̱ bikɛ lat. Kä li̱eŋ tin kɔ̱kiɛni ci kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö ci gaak ɛ. Nɛy ti liŋ jɔwdu kä music kä ŋa̱t kä video du mi nan ci kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö cä mi jiääk ca la̱t mi ciɛn bä mɛ nyɔk. Kä ɣän thilɛ mi jiääk mi ca la̱t kä ji̱. Thilɛ mi jiääk mi ca lät kä ji̱ ni wal mɛn yɛn tɛth mi jiääk ca lät kä ji̱. Ciɛ lät ciötdu kä ŋa̱t kä mɔ kä video. Ka̱n thurä du kual, ka̱n ciötdu kual. Ka̱n kɛ la̱t tɔ̱tɔ̱ thilɛ copyright mi ca lät kä ji̱. Ŋän thilɛ ti jiääk ti go̱o̱rä ba la̱t kɛ ciötdu. Kɔn ɛmɛ jɛn first time. Kä ŋa̱c jɛ kuɔth kɛ ni kɔn ni tin ca ji̱ nööŋ thok. Duuniɛn ɣöö cäŋ mi dɔ̱diɛn mi tëë mi wä tuɔɔk. A tëë mi wä tuɔɔk go̱rä. Go̱rä ba kɔn ba la̱t di. Ba kɔn ba la̱t di a ɣöö ca lɛl. And then bi kulɛ wä kä live again. Go̱rä cäŋ mi dɔ̱diɛn mi tëë mi wä tuɔɔk ɣöö ŋɔak wä ni kɛn kɛ ben. Ba lat di. A cäŋ bi lɛ wä live bi lɛ wä lat di wä cuɔ nyɔk mi cän kɛ nɛmɛ. So ba cu accept kɛ ba ŋa̱c cɛ duer duer. Guk kä thilɛ mi jiäk ci raan a lat cä gɔaa. Wä bi raan guk kä thilɛ mi jiäk mi ca lat kä ji̱ cä gɔaa. Ɛn ɛ jɛn ɛmɔ bi message dee bɛ thuɔk inɔnɔ kä yɛ yɛn ɛ kɔ diaal tin guɛc kɛ ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Dɔ̱ŋ ci yɛn ɛ guic in video gɔr den kɔaŋ. Bä la ni kɔc inɔnɔ. Mi naan ci yiey kä cikɛ kac ɛlɔ̱ŋ mi liɛŋä jɛ. Kɛ ɣöö dee duŋ raar dee diɛn dee ji̱ wä nööŋ riɛk. Ɛ bɛ ji̱ wä nööŋ riɛk. Bɛ jɛ. So bɛl kɛ bä kɛn gaat tin kɔ̱kiɛn kɔn dun ɣän cien bä kamdiɛn kɛ gɔrɔ den kɔaŋ kɛ kɛn kɛ ji̱ cieŋ. So gɔrɔ den kɔaŋ jɛ nɔn cɛ liŋ ala ɣän ciɛ ɣän tekɛ tuarɔ. So ɣän bɛ gaat kiɛn bɛ kɛ kɛ wä go̱r, bɛ gaat cien bi nyal bɛ kɛ wä go̱r tin tekɛ bul. Bikɛ wä go̱r ŋän ɣän cɔl wä guɔl mɔ. From now mi tëëkɛ way mi di ciötdä di yɛ clear kɛ jɛ, di yɛ clear. Ko ciɛmɛ ca la naath ɔ mi nhɔk jɛ cäŋ gɔr ni duɔ̱ɔ̱r raar di yɛ gɔ̱a̱r raar. Ko di ciötdä di yɛ clear ɛ ɣän cɔal gua̱a̱ buɔl mɔ. Bi wä kä gat ikun la gat iciem bi nyɛl itek bul jɛn bul thok du ɛ lun icɛk. So bikɛ wä go̱r. Bikɛ wä thiec kɛ ɣöö nɛnɛ ŋu lath kɛ ciötdu mɔ kä video kä ŋa̱t kä post kä wac lath kɛ ciöt kä lath kɛ suuredu kä ka̱n ila lär. Kä biɛ wä la̱r kɛ bɔn ɣöö ci nyaa nath ɛmɛ ciɛ kɔ lɔr ba. Nyɛ dhɔaar mi dɔ̱diɛn. Ɣän cɔal yɛ mɛn ca lar mɛn dan. Kä party duŋ ciem bi nyal ɣän cɔal thin. Wala wä luakä ni na. But ci duɔ ben pɛn wi̱i̱dɛ tämɛ. La lɔcdä dia jiäk, but cɛn a go̱r a ɣöö nɛnɛ ba gaak. Because luäk ca bä luɔc ala mi dɔ̱diɛn right now. Ɣän wër kä gaadi thil mi bä la̱r kɛ kɛ wɛn ci kɛn lɛl ŋäc kɛn. Thil mi bä la̱r kɛ kui̱ gaani. But bia wä ruac a ji̱ cieŋ. Bi kɛn a wä la̱r i̱ ɣöö nɛnɛ läth kɛn ni i̱ di̱i̱di. Bi kɛn a wä la̱r. Ɣän i̱ jɛn mɔ kä yɛ li̱eŋ tin kɔ̱kiɛn tin ci ruac mi liŋ. Ɣän i̱ ci lɔcdä tɛth. Ram i̱ ci video gɔr den kɔaŋ liŋ, please, ciɛ ma ram, so sorry. Ciɛ ŋän tekɛ bulɔ. A bul ciɛ bi nyääl ti la ciɛ mani gɔr den kɔaŋ. Kɛn tekɛ bul tɔ. Ɣän cɔal kɛ nä kɛ bä kɛ wä support. Cɔl kɛ nä kɛ bä kɛ wä support. Ɛ ɣän i̱ jɛn mɔ kɛ ciɛ bi nyääl kɛn tekɛ bul tɔ ti la ciɛ mani gɔr den kɔaŋ. But ɣän cɔal kɛ nä kɛn kɛ bä kɛ wä support mi yɛn wä gui yɛn ɛ jɛn la bim ɣän victim. Kɛ bä ni thok duël mi dɔ̱diɛn. Bani thok duël mi dɔ̱diɛn. Kä ci diɛk ɛmɛ jɛ ben pɛn wi̱i̱dä. Kɛ ɣöö nɛ luäk mi bi bä luäŋ ni na. Ani ɛ jɛ ɛn ɛmɔ bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn ideality tin ci ŋä ben guic kä ci ŋä ben support. Ani ɛ jɛ ɛn ɛmɔ. Next time cɛ gɔaa wä bi na rɔɔdiɛn kɔt kɛ ani wä na la rɔɔdiɛn thiec. Ani ɛ jɛ ɛn ɛmɔ King of Music mi wi̱i̱ video dee liŋ ɛ jɛ ɛn ɛmɔ bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ kä bɛ te kɛɛl kɛ yɛn ideal kɔn ɛ te kä social media. Gɔaa, thank you. Yeah, I know, I know, Miss Jongle. We have to take it easy. Yeah. Ben nhial duŋ Gatluak. Yeah. Thank you, auntie. I know, ci mi dee mi la dee ɣän mi canɛ kɛ nɔmɔ. But cɛ ben pɛn ŋuädä. Cɛ pɛn wi̱i̱dä. Thank you, thank you, thank you, MC. Thank you, thank you. Yeah. Mi Jɔŋli go̱o̱rä wä dee gäk video. Ci dee lɔ muɔ̱ny ni rɔɔdu kɛ ŋa̱t ikä. Ɛn tämɛ ci thaar dee thuɔk naŋ ɛ dho̱l mɛ gua̱a̱k kurä kä. Maybe di lɔ wä live ni walɛ. Tɛdi. Ani jɛn gɔaa ani bi lɛ work live ɛn te ci thaar dee ci thuɔk jɛ lɛl jɛ cɛk gɔ tiɛ kɛ gat mi naŋ a gua̱a̱k kurä kä. Gɔaa. Thank you. Yeah, thank you, right. Thank you, Fanan. Yeah. Malɛ mi di̱i̱t ji̱ malɛ. Tut. A ciɛ mari cɛ gɔaa ku yɛlɛ wä ben ɛn te ci luɔ thuɔk kɛn ɛn ci ya kulɛ kɔn ben ɛmɛ nan kɛ nhiam. Yeah. Okay, okay. Thank you, thank you, thank you, thank you. Okay, I will take it easy. He's our good brother. Yeah, I don't mind that. But cɛ kui̱ny ni ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk di. Yeah. Gɔaa, ani jɛn a bia tekɛ mal, bia but mal, bia thiaŋ kɛ mal, bia niɛn kɛ mal, yɛn ideal te gɔm dɔŋ tɔ yɛn thin. Ani jɛn gɔaa. Thank you, bye.